Olá pessoal, hoje nu sem fala di festa di São Valentim, ou seja, dito Dia dos Namorados, que é realmente, originalmente era um festa dito pagão, um festa de Império Romano, que a Igreja Católica recupera no século V transforma festa popular pa agrada kes pesoas i konverte-s na na rilijion di igreja, na kristianismu, undi ki pasa a ser festa i Son Valentin i dipôs más tardi ben romantizadu pa Dia dos Namorados i na séklu 19 i 20 torna un obujetu komersial pamodi komu ovi txeu trokas di karta, enton inprezas i korporasons internasionais odja un grandi oportunidadi di negósiu i foi la ki Es ditu Dia dos Namorados foi popularizadu. Ou seja, é tudu komérsiu, komérsiu di fé ligadu a rilijion i komérsiu di troka di karta di prenda ligadu a inprezas kapitalista i multinasionais osidentais. É isu N kre fala nhos oxi pamodi nos povu ou umanidadi en si ata vive konpletamenti atrapalhadu. Nu ta komemora festa ki nu ka sabe kual é orijen. Dia dos Namorados, ma dja bu para pa bu pergunta, será ki es festa li ten un un orijen? Kual é orijen verdaderu des festa li? Enton oji N ta fla-u, es festa li inisialmenti era un festa di Inpériu Romanu ki es ta fla festa pagon ki txoma Lupercalia. N konpartilha ku nhos un vídiu ki sta en brazileru na Youtube ki ta fala sobri festa di Lupercali. Dipôs nhos ba odja, nhos ta ten ainda más noson di kuzê ki es ta fazeba duranti kel festa la. Ka ten nada a ver ku namoradu, amor, troka di prenda. Enton, ora ki bu ta komemora algu, prokura sabe pamodi bu ata da bu inerjia, bu vida pa alimenta un egrégora okultu, ki é na verdadi festa di Lupercalia di Inpériu Romanu. Ka ten nada a ver ku amor. I na kel festa, mudjer, hum, pamodi na kultura i osidental, mudjer é obujetu. Mudjer é tipu animal di reproduson, pamodi Lupercalia, sigundu kultura romana, era komemorason di di fertilidadi. Ma bu sabe modi ki es ta komemoraba isu? Era un festa undi ki joven ta pasa ser adultu. Jovens tudu nu, es ta riuniba na un kaverna tudu nu, es ta faze ses serimónia, sakrifisiu di kabra ku katxor. Es ta mata kabra ku katxor. I kel faka ki es mata animal ku el, es ten ki da un korti na ses propi korpu. Tudu bês ki bu komemora Son Valentin, Dia dos Namorados, bu ta komemora kel festa pagon romanu la, baziadu na sakrifisiu di sangi. Inda kel-la é ka pior no, dja mata katxor ku kabra, dja da kel oferenda di sangi pa entidadi okultu, i dipôs goi es ta korta ses própi kabésa, un tipu di paktu. Inda kel-la é entri es. Agó kuzê agó ki es ta faze go? Es ta saíba tudu nunpriti ku xifri di kabra na kabésa. Tudu kel-li sta splikadu na vídiu i inkluzivi gaju di vídiu ta fla-u, ta da-u fonti rifirénsia. Undi ke ta fala di Plutarku ki é istoriador gregu ki dexa skritu. Enton é ka mi ki sa inventa, nha ta da oli sin fonti i rifirensia istoriku. Ora ki kes joven tudu nunpriti ku xifri di kabra na kabesa i na mo ta sai ta kori na rua di Roma, tudu mudjer ki es kontra ku el ten ki dadu po ku xifri di kabra. Inda oji mudjer sta tudu furu kenti, diskulpa spreson, tudu kadera kenti pa komemora Son Valentin. Odja, Son Valentin é un festa orijinal undi ki bo mudjer bo é tratadu pior ki animal. Kes obujétu di animal ki es mata, ki es faze oferenda, es ta sota mudjer ku el na rua, na prasa públiku. I pior, ten inda más sórdidu, es ta faze un spési di sorteiu. Tudu isu bu ta prokura na internet i bu ta atxa. Es ta faze un spési di sorteiu undi ki mudjer ta ser skolhidu pa ten relason tenpuráriu. Odja ka sima na nos kultura ki mudjer é divinizadu, faze relason ku mudjer antis di kazamentu na nos kultura antigu antis di kolonialismu, hum, mongoso, é pior krimi ku pudi kumiti. Ma na Roma nau, na festa ki oji nhos ta komemora komu dia dos namorados, mudjer era uzadu komu sorteiu pa faze prazer a kes joven na dia di Son Valentin, o seja, kel komemorason dia di Lupercalia, ki dipôs, na séklu 5, Igreja Katólika ta rekupera kel fésta, ta santifika-l en nómi di Son Valentin, axu ki é un, sigundu stórias, é un personájen krê ki ta kazaba militaris, dipôs e foi asasinadu. I dipôs é un algen ki foi asasinadu, ki foi uzadu se nómi santifikadu pa igreja. I igreja uza se nómi pa rekupera un fésta pagan, Lupercalia, undi ki el ta konverte tudu kes pagon ki ta komemora Lupercalia na kriston. É si ki fésta di Lupercali ser transformadu na Son Valentin, ma inda ka éra dia dos namoradus romántiku, troka di flor sima oji, nau. Axu na séklu 14 ten un skritor europeu ki uza kel dia la ki skrebe i faze literatura romántiku. Foi a partir di la ki dia 14. Pa ta ser komemoradu komu Dia dos Namorados, ô seja, sékulu 15. Ma inda ka tinha tudu bla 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 ki tinha oji, troka di prenda, kunpra un monti kuza inútil i komérsiu. Foi gó na sékulu 19 i 20 undi ki Komu ovi txeu trokas di karta anti i na kel épuka la éra más karta. I óra ki ovia karta, kureiu i pesoas ki ta faze intrega ta ganha dinheru, é biznés. La gó ki inprezárius oia oportunidadi di promove fésta pa faze dinheru. Pa bende flor, pa bende oru, troka di prenda, tudu ke bla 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 txeu. I oji en dia, si bu ten bu namorada, si bu ka da-l nun prenda ô bu ka dizeja-l un dia di dus namoradus, no, é kapas te di larga-u. Ma Pamodi é ignoranti ma pur detrás di ditu Dia dos Namorados sta komimorason di festa pagon romanu Lupercalia, undi ki mudjer era uzadu pa relason seksual temporáriu, undi ki mudjer ta dada so ku txifri di kabra ki foi sakrifikadu na ritual okultu. É kel mesmu festa la ki mudjeris oji sta tudu rabu kenti pa komemora, pamodi nu ata vive na un mundu konpletamenti lebadu pa ignoransia. Mudjer ta komemora si propiu dizumanizason, si propiu uzu pamodi okultamenti é inerjia ki bu ata da a egrégora di Lupercalia, no kual nes egrégora mudjer é obujetu, mudjer é obujetu di prazer. Na dia di Lupercalia, jovens, mudjer ki bu kontra ku el na rua, bu ta skodje pa ten relason temporáriu ku el. É un bitxu di prazer. Tipu kontra ku animal, bu da pó pa faze sakrifisiu, ta kaba pega pa satisfaze bu prazer seksual. É si ki mudjer éra uzadu entri dia 13 a 15 di fevereiru, na fésta Lupercalia, ki oji bu ta komemora komu Dia dos Namorados. Sima N fla-u, na nos kontinenti soberanu tudu kes fésta di merda li nu ta kaba ku el. Da enerjia a bestas di grégora romanu. É kel-la ki nhos ata faze. N fla nhos, dia di nasimentu di Amilcar Cabral é un dia sagradu pa nos. Dia di nasimentu di Titina Silá é un dia sagradu pa nos. Nu panha kes dias la, nu santifika, nu komemora. Nu para di lokura, tudu ki brankus ta faze, pretu kre imita. Ma bu ka ta para pa bu piskiza pa sabe kuzê ki bu ata komemora. Hum. Enton é isu N kria flaba nhos. Dja N konpartilha nhos ku vídiu, ô seja, un vídiu la di ki ta fala, e ka ta fala di evoluson modi ki ben transforma a dia dos namoradu pamodi kel-la é otu piskiza ki N faze. I dipôs kel piskiza ki N faze undi ki ta da-m evoluson di festa Lupercalia pa. pa festa e dia dos namorados, pasandu pa e transformason di São Valentim. Ou seja, Igreja Católica recupera kel festa pagão di Lupercalia transforma na São Valentim e dipôs na sékulu 15 foi transformadu na Dia dos Namorados, na sékulu 19, 20, 21 foi transformadu na iventu komersial, troka di prenda, bla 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 bla. I pa isu es ten ki promove, es ten ki faze marketing. Tudu isu é un dia disu, mas akilu, mas akilu, pa es pode bindi. I bo, hum, bu ta tra un furtuna bu a gasta ku mudjer. Bon, bu sta na un mundu undi ki kes mudjer la, prinsipalmenti, ki é feminista osidental, é mudjeris ki é omi ki é pa paga. Bu ta intende? Si es da-u un prenda ki bu ka da-s nada, no, kel-la é relason kortadu. Ba ta bai, kel-la ki é mudjer ki bu, un mudjer ki krê komemora si própi derota, pamodi Lupercalia, dja N fla-u N ta ripitiu, éra un dia undi ki mudjer éra uzadu ma obujetu seksual. Primeramenti ta dadu xikotada ku xifri di kabra, provavelmenti ta da-l pankada na korpu interu, xifri di kabra. I dipôs kes jóven ta skodje mudjer ki es krê pa es uza kómu obijétu seksual tenpuráriu. Ai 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 ai! Ignoránsia, meu, ignoránsia. Ora ki bu ten un povu ki ta vive di ignoránsia, kuzê ku ta faze, meu? É pur isu ki N fla nho ma é inportanti konhisimentu, pesoal. Non sô pa bu liberta mentalmenti, ma pa bu ten konhisimentu di siensia, matimátika, fízika, kímika, pa produzi teknolojia, pa bu dizenvolve bu país. Ma bu sta apegadu na livru di mintira ô na stória ofisial di mintira di osidentais. Mas okultamenti tudu ses festa é festa pagon. Festa pagon! Igual, pamodi ami N piskiza, e piskiza ki N faze da-m evoluson, mi éra un festa pagon ki txoma Lupercalia. Komu mi é kuriozu, fla, No, N ten ki sabe kuzê ki es festa Lupercalia. Ma modi? Ta maluku? É si ki bu ta diskubri kuzas. Na verdadi, ó ki oji, fantujadamenti, bu ata komemora Son Valentin, ten un nomi son, santu, Son Valentin, dia dos namorados. He! Nau, é ka kel. Na verdadi, bu inerjia, bu komemorason ata bai pa Lupercalia, Lupercalia, di Inpériu Romanu. Yapa, yapa, yapa. Bon, si nhos tene algun intripetason ô opinion ô pergunta, Alcinda Vieira Furtado fla ki tristeza. Izatamenti, Alcinda. Pamodi dividu a ignoránsia, nos é ka kulpadu. Pamodi mi tanbe, nos tudu, nese un bes, dja nu komemora, dja nu resebe ô dja nu da prenda. Pamodi kel kuza di moda. N nanse N obi ta fladu, N ka sabe. A ta fazedu N ta faze. N fla-u, si bu ten bu namorada ki bu ka faze, otu komu é é fútil, é kapaz te di ronpe relason. Mas bo ki ya sabe disu, piskiza. Ba odja tudu atus, piskiza un monti vídiu. Pamodi, infilismenti, maioria di nos nu kre papinha fetu. Nau, algen dja fala un kuza nu ta akridita sen. Nau, dja N fala-u nes vídiu, dja N dexa-u rifirensia na un vídiu ki sta na Youtube pa bu bai odja abo mesmu, bu pode piskiza inda otus vídius. É si ki bo ta faze bu própi opinion, bu ta ser un livri pensador. É kel-la, mi N krê un Kabu Verdi di livri pensadoris. N krê un Kabu Verdi ku mudjeris ku konhisimentu ki ora ki es ta iduka ses fidju, pa es ka iduka ses fidju na banalidadi. Pamodi é kel bu fidju la ki é futuru jerenti di Kabu Verdi, ki é futuru na tudu ária di Kabu Verdi. Enton, puder di futuru di un nason sta na mo di mudjer. Ma si mudjer di bu nason é mudjeris ki ta vive di futilidadi, futuru di bu nason é futilidadi. É inportantísimu isu. Agó, pa nhos ki ta atxa no ma pretu é atrazadu, agó piskiza agó. Ó mesmu tenpu, na épuka romanu, ó mesmu na Europa i Idadi Média di Son Valentin, ki es rekupera kel festa, ki igreja rekupera kel festa. Agó konpara tratamentu ki mudjer ta dada na Europa, konpara ku mesmu tenpu ba piskiza stória di bu kontinenti antis di kolonialismu, pa bu odja modi ki bu mudjer Kuantu mudjer kamita é pur isu ki N ta fla-u, nos é ka afrikanu, pon kel-la é nomi di Inpériu Romanu, Ifrikiya. Ora ki u fla ma bo é afrikanu, bo ta difini nkuantu nomenklatura di Inpériu Romanu, ki é tudu baziadu na bestialidadi. N kaba di konta-u festa ki oji bu ta komemora komu dia du namoradu. Era ki tipu di festa? É di Inpériu Romanu. É kel mesmu Inpériu Romanu ki nomia norti di nos kontinenti di Frikia, ki dipôs na sékulu 18, 19, Kolonizadoris europeu na Konferensia di Berlin batiza ku nomi Áfrika, ma Áfrika pa tudu kontinenti. Áfrika é evoluson di nomi di Inpériu Romanu Ifriqiya. Nton ami N ka é afrikanu, pamodi ami nha ansestral Kuandu era livri, antis di kolonialismu, antis di Konferensia di Berlin, e ka ta txomaba se kontinenti di Afrika. I oji bo ta ah, mama Afrika isu, mas akilu. Bo ta alimenta bu kondison di kolonizadu. Ma pa más N fla nhos di inportánsia di nómi, nhos ka kre obi, nhos ka kre ntende. Pamodi? Nau, ami é afrikanu, ami é afrikanu. Bo ka afrikanu. Kada bes ku fla ma bo é afrikanu, pamodi palavra é un mantra vibrasional ki bu ta imiti pa universu, el ta ben di volta na mesma frikuensia i na intensidadi i na sentidu kontrariu. Ora ki bu fla universu ma bo é afrikanu, universu ta ba djobe vibrason di kel palavra i kel palavra foi kriadu na dos momentu ki bo era kolonizadu, uzadu komu skravu, Ifrikiya di Inpériu Romanu ki ta koloniza norti di nos kontinenti i Áfrika di kolonizadoris europeu. Na, na Konferensia di Berlin. Ou seja, é palavras, é kódigus vibrasional di universu ligadu a un stadu di servidão, di skravatura, di kolonizadu, di inferiorizadu. I kada bes ku fla ma bo é afrikanu, bo ta fla universu ma bo é inferior, ma bo é kolonizadu, ma bo é skravu. Jamais bu ka ta ser livri pamodi bu mantra bu ata difini enkuantu kolonizadu. Kel-la ki é verdaderu spiritualidadi, pesoal. Spiritualidadi ka é lé segamenti, ka é reza, nau. Orason pa funsiona, bu ten ki emiti vibrason ki bu kre através di verbu. Kel-li é konhisimentu ontolójiku, konhisimentu ki Djeuti dja tinha inxinadu a 4, 5 mil anus atras. Oji ora ki bu lé u ki gregus ku romanu ta fla leis ermétikus, Herme Trimegistu, ka ten nada di ermétiku. É tudu konhisimentu ki dja izistiba na na Tameri ki es ta fla Ejitu antigu, nsinamentu di Djeuti ki gregus ta fla Tóti. Ô kes fla seti lei di ermétiku, lei di Djeuti, kes panha es adapta a ses vizon di mundu. I oji bu ta atxa kriolus ta fala di, ka kriolus, mundu interu ta fala di ermetismu, ta atxa modi ki tene konhisimentu, isu ma pesoal ami dja N perkore tudu kel kaminhu la, kuza di portais multidimensionais, isu mas aki, tudu bla bla bla. Pa kuzê? Pa mante-u na ignoránsia. Pa fla-u, Nau! Konhisimentu ermétiku é revelason, é Herme Trismegisto, é un branku, é un gregu, é un romanu, tudu mintira. Konhisimentu di pretu multimilenar. Es ta panha, es ta konpila, es ta ben fla-u, Nau, ben di Atlântida. Ka izisti Atlântida nenhun objetu arkeolójiku ki ta mostra Atlântida, a non ser divagason mental. Ba ta intende? Nton, u ki bu ten ki prende enkuantu spiritualidadi é u ki N ta fla-u di vibrason, di palavra ki bu ta tra di bu boka, bu identidadi enkuantu ser. Ka bu fla vijia bu boka po ka fla nunka mas ma bo é afrikanu pamodi kada bes ki bu fla bu ata riforsa kel vibrason na universu ma bo é kolonizadu, skravizadu i inferiorizadu. Pamodi é un entidadi kriadu pa algen ki ta odja-u asi, ku kel obujetivu la. Óra ki europeus na Konferensia di Berlin fla li sin é Áfrika, li sin kel padás li é padás di purtugês, kel otu padás li é padás di fransês. Kel otu padás li é padás di alemon. Ô seja, é tipu un rezerváriu di animais ku obujetus, ku skravu, ku. É kela, é na kel vibrason la ki foi kriadu entidadi palavra Nomenklatura Áfrika komu evoluson di Frikiya romanu. Kada bes ku fala kel palavra la, bu ka ten noson di mal ki bu ata kauza abo i a bu futuru jerason. Ma infilismenti ignoransia ta leba-nu a kontinua a papia atoa. Txeu algen ora ki N fla, pur izénplu, ma mi N ka afrikanu, ma mi é kanita, es ta pensa, Nau, mi é freskura ki N sta nel. Ka freskura nau. Nha ta fla-u pamodi é un konhisimentu profundamenti okultu i ki ten puder tremendu. Bu sta imajina na mundu interu kantu bês ki es palavra li ta ser ripitidu na un dia? Ker dizer ki ten un vibrason, un inerjia en volta di es palavra ki é tremendu. I es palavra, tudu bês ki é alimentadu, el é un egrégora, é sima un programason di un algoritmu di konputador, ki óra ki bu kria, kel algoritmu é ka ten konsiénsia, el é ta faze u ki foi programadu pa el faze. É un un algoritmu é un entidadi virtual artifisial ki ta aji através di rialidadi numériku. É un intilijénsia. É pur isu ki algoritmu ta skodje palavra óra ki N piskiza. Algoritmu ta bazia baziadu na u ki N skrebe, el ta da-m resposta. É si ke bu verbu é relason a intilijénsia universal. Óra ki bu fla un palavra, bu ata imiti un peskiza na universu. E ta manda-u di volta kel programason, kes informason orijinal ligadu a kel palavra. I ligadu A Áfrika sta tudu isu ki N kaba di fla-u, kolonizadu, inferior, skravu, pamodi é entidadi kriadu pa isu. Mas, modi ki bo ta txomaba bu kabesa? Bu ka sabe. I nen bu ka ta preokupa ku sabe. I dipôs bu ten fla-m ma bo é un dispertadu ô ma djo disperta ô ma. Nau, inda bu ka disperta nau. Dja N fla-u, ami tanbê dja N pasa pa kel kaminhu, faze parti di prosesu. Ma perenkuantu inda u ata komemora Dia dos Namoradu tudu ses festa pagon. Hey, inda bu ata da-s inerjia. Perenkuantu bu ata difini komu ses nomi kolonial kes ki kria pa mante-u na kondison di kolonizadu, hey, inda bu sta prezu. Pur izénplu, é pur isu ki mi N ta fla, pamodi ki movimentu ki nhos ta fla panafrikanismu ka ta liberta nos kontinenti? Pamodi pan signifika para. Afrikanismu signifika kel entidadi kolonial. Kada bes ku fla ma bo é un panafrikanu ô un panafrikanista, bo ta alimenta rialidadi kolonial. Mas, u paradoksu dis tudu é ki kes pesoas ki ta fla ma es é panafrikanista. N ka ta fala kontra no. É pela ignorânsia ma es palavra sta ligadu a un entidadi invisível okultu ki ta trabadja pa mante-u komu skravu. Enton, modi ki bu ta liberta bu país? Uza entidadi okultu antis di bu kondison di skravu. I ten txeu, pamodi na redi sosial un monti a ta fala di el kabulan. É mintira! Kel-la tanbe ben di kolonialismu árabi, al, di Alá, el i Alá, al kabulan. Mesmu kuza ki komu Kemet nu ta fazeba spiriensia di studu kímiku, kes ben txoma di alkimia, ki dipôs europeus panha tra-l, pamodi europeus dja sabe, al é ligadu a divindadi Alá. Pur isu ki europeus ka ta fla alkimia, europeus txoma kímika. Kímika. Pamodi ki europeu ka panha un palavra árabi, alkimia, ki é siensia ki ta studaba kel konpostu kímiku, transforma na kímika? Pamodi europeus ten konhisimentu okultu ki bo, bo ta vive na ignoransia atoa. Ta fladu bu ta ripiti, ta fladu bu ta ripiti. Ma bo é ka kulpadu, é idukason ki no ta risibi. Nton ora ki N flau, ka bu akridita, faze bu piskiza. Pamodi nha obijetivu é pa bu ser un livri pensador. É ka pamodi bu sta na un seta, un skola ditu okultu, izoterismu, tudu kel lokura la, ki u ki bu ata lé dentu kel skola la é verdadi. Nau. Si bu ka kre ten prubulema kos, ka bu dibati nen ka bu konfronta-s. Mas ka bu kai na ses mintira, é tudu verson kolonial pa mante-u prezu mentalmenti. Faze bu piskiza, pur isu ki N ta fla-u, livri pensador. Piskiza A, B, C, verson A, verson B, verson C. Dja bu lé Letores Osidental di bu skóla izotériku Mestri XY? Bon, ba lé livru di Cheikh Anta Diop, un prétu. Bon, komu dja N obi branku di skóla izotériku dja fla mi é isu, mi é atilanti, mi é isu, mas akilu, bon, xa-m ba lé tanbe. Nos sábius, ki mi N ta fla-u, rifirénsia másimu. Cheikh Anta Diop, pamodi si bu lé un pretu ki a ta ripiti u ke lé na livru di branku, bu sta na mesmu kuza. Pamodi ki Cheikh Anta Diop foi sensuradu? Pamodi e kistiona orden sosial. Inkluzivi oji, Osidental ja ta uza pretus pa fla no ma Cheikh Anta Diop isu mas akilu. Pamodi é pretus imbesil tanbe ki ka kre piskiza. Si bu a purgunta rifirensia es ta le livru di branku ki es ezata pretende konbati. Ma es ta uza livru di brankus pa e fla-m ma é verdadi. É ka ta da un trabadju di faze konfrontason. Bon, pamodi ki Cheikh Anta Diop ka é konhisidu, ka ta inxinadu na skóla? Será ki u ke fala é falsu ô u ke fala ta poi en kiston sistéma sosial? Bon, é la si bo ten un poku di. amor a konhisimentu a verdadi, ta fla, bon, é nha diver di prokura sabe. Lendu livru di Cheikh Anta Diop, falandu na primera pesoa ku Cheikh Anta Diop. La sin, mas ora ku ta lé, dis duspi bu menti di prekonseitu ki bu skola izotériku o kualker grupu ki bu sta nel pô na kabesa. Ora ki bu duspi di bu prekonseitu, la sin bu ta konsigi fala ku Cheikh Anta Diop. Pamodi bu pode panha un livru di Cheikh Anta Diop, bu lé di komesu pa fin bu ka intindi patavina. Pamodi pa bu lé si livru pa bu konprende, Bu ka ten ki lé sô se livru, bu ten ki ten monti otu konhisimentu. É móda lé un livru na xinês. Antis bu lé livru na xinês, bu ten ki sabe língua xinês. Kazu kontráriu é xinês. Na bu menti nada bu ka ta intende. Bu krê intende kuzê ki un xinês skrebe? Nton, prende primeramenti mandarin. Kel-li é analojia. Pode ser analojia ku rusu, ku língua ki bu. Pur izénplu, pa un xinês, si N skrebe na kriolu, un xinês ki nunka lé kriolu, Nunka oia pretu, pamodi ten munti xinês ki nunka oia pretu. N ta mostrau vídiu di pretus ki ta ba Xina, pretu no, kamitas, kamitas ki ta ba fera na Xina. Kredu, na kes lugar mas rekuadu, xinês tudu ta kore pa faze fotu ku es, i ten otus ki ta fuji. Pamodi di prekonseitu ô pamodi kómu oji en dia é raru. Mas kes algen la ta iginora ma te milénius atras, ténpus, séklu milénius atras, maioria di abitanti di Xina éra prétu. Ovi un sakarnaji la. Mesmu koiza na Japon. I oji no, kamitas la é raru ki ora ki bu bai ta da strilhu. O seja, é ka tudu lugar di Xina. Na kes grandi sidadi, mesmu na na osidenti, na na Europa ten lugaris ki si. Ta intende? Bon, pesoal, é isu N kria kom kompartilhaba ku nhos. Prinsipalmenti mudjeris ki ata odja-m, ka bu komimora nunka mas es malditu dia dos namorados. N fla é festa di Lupercalia. Undi ki, na piskiza ki N faze li sin, i nes kazu li N piskiza na, N faze un piskiza na chat GPT i tanbe N faze piskiza na YouTube, N faze kel konparason, ma tanbe dja N tinha otus piskiza ki dja N tinha fetu i konhisimentus otus. Ma kuantu más piskiza bu faze, bu ta asentua bu konhisimentu. Asi pa pa pode ten un ideia más izatu. Mas poi na chat GPT, li si N pergunta chat GPT, mi diz a verdadeira origem di komemorason di Son Valentin sen filtrus. N poi la ben klaru, sen filtrus, pa e ka fika ta da mintira. Enton nha da-m go. E fla, Antis du kristianismu, a festa pagã di fertilidadi. Muitu antis di izistir un San Valentin, os romanus selebravam a Lupercalia. Entri 3 i 15 di fevereru. Éra uma fésta en ónra a deus Lupercus, asosiadu a fertilidadi i proteson dus rebanhus. Má kel-li romantizadu. Agó, E fla ma ka tinha romantismu, ma u ki tinha é u siginti, sakrifikavam-se kabras i kães. Tudu ki N fla-u. Jovens koriam pela ruas kuazi nu, batendu nas mulheris kon tiras di kouru di kabra. Ou seja, tira di kouru. Kouru é peli di kabra, é ka xifri no, é peli. Ma bu sabe, romanu es é loku. Sa xifri es na kel otu vídiu ke fla ma es ta poi xifri na kabesa. Na kel vídiu, ou seja, ami N ka ta faze un piskiza, N ta piskiza otus. Na kel otu piskiza ki ten skrita di storiador gregu ki ta dexa skritu ma un di kes komemorason di Roma é ora ki es ka fazeba ritual ki dja sakrifika kabra ku katxoru. Kel faka ki tene sangi di kabra ku katxó, es ta da korti na se própi korpu. É tipu un pákutu di kes jóven ku kes sangi di kes animal. Isu tudu é nómi di es deu, deus Luperkus. Tututus! I li sin, el ta fla, Inda tinha más. Tanbê avia un spési di sorteiu ondi nómi di di mulheris nómi di mulheris éram kolokadus na urna para formar pares temporáriu, ô seja, Nada di korason, floris, romantismu. Éra un ritual di fertilidadi undi ki mudjer éra uzadu pa jovens ten prazer. Ta pa nomi di mudjer na urna, ta faze sorteiu. Mudjer ki sai, Kel-la é mudjer ke ta Mano, romanus éra fórti, meu. É kel-la ki bo mudjer, kel mésmu fésta da ki oji bo ta komemora kómu dia dos namoradus. Nau, lokura ka ten fin nes mundu, meu. Kada dia N ta diskubri un. Techo Techo fla, Então como devemos nos classificar como povo? Como é o real nome do nosso continente? N ta ripiti, o real nome di nos continente é u ki antigamenti na palavra u ki ben di Kemet, ô seja, K K K M T, ki oji nu ta fla Kongu, pur izénplu, má na sul ten kel palavra Kikongu, má na nórti Ku Ijitu antigu ten kel Kemet, abora ki u fla ki Kongu, bota kel m di M. Enkuantu ki manera di fla na u ki nhos ta fla Ijitu antigu ku Sudon, na Kemet, kem, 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 ke memu palavra ki da kimika ki árabis fla al-kímika, al-kabulan, al-kímika. Nos palavra ka ten al, é kim, kem, i dipôs te. na Ijitu antigu signifika téra. Óra ki bu fla Kem Te, Kem Te, K-M-T, na pronunsiason atual é Kamá ô Kamatá. Ki mi N ta, pur isu ki N ta fla-u ma nos é fidjus di Kamá, di Kamatá. Ô seja, kel Kem, Kem, signifika prétu, melanodermu, ki na ses livru es ta fla Kam, Kam, fidju di Kam, Kanaã, Kuxi, Misrain, ô seja, Ijitu, Tameri, Kuxi, Sudon, ti Áfrika du Sul. É kel-la ki es tene na livru kómu Kuxi. É kel-la ki é no verdaderu nómi, fidju di Kam. Kam é ka un pesoa, é nos kontinenti, é nos povu. Kam, i pa bu fla tera di Kem ô Kam, ta da Kam-ti, Kam-te, Kamata, Kama, Kemet, na Ijitu antigu. Ora ki ijipsius fla Kemet, é ka sô Ijitu nau, é ka sô Tameri, pamodi verdaderu nomi Pamodi Ijitu é nomenklatura gregu. A partir di sékulu 3 antis di era kriston ô di kalendáriu osidental. 3 sékulu antis, kuandu ki gregus koloniza Tameri, Tameri. Si bu a piskiza úniku nomi ki bu ta atxa undi ki es ta fla Kemet, un monti ki es ta fla ejiptólogu ta txoma Ijitu di Kemet, ma kes ma restu kontinenti ka Kemet, mintira. Pamodi Kemet sta la pa skrebe, bu ten i sinblu na ieroglífiku na Medunetxer, sinblu di pretu, di karbon. I ora ki es fla Kemtiu na Medunetxer, es ta poi imajen di pesoas. Nton é pesoas ki ta abita kel téra. Kemtiu. Mas, komu izistiba nomi Tameri, Tameri, ki é verdaderu nomi di kel frontera ki oji nu ta fla Ijitu. Pamodi? Pamodi tinha Tameri, tinha Taseti, tudu na nomenklatura di Faraó. Tameri, Taseti i Tanetxer ô Tonetxer. Tameri é u ki nu ta fla oji Ijitu. ki é un nómi gregu, nómi kolonial, i Taseti é u ki nu ta fla Sudon, ô seja, tudu Sudon, má é ka sô u ki oji é konsideradu país Sudon, pamodi inda até antis di kolonialismu europeu, Senegal éra txomadu di Sudon, Sudon Osidental. Kabu Verdi fazia parti. É ilhas di Sudon Osidental, Inpériu di Mali ku Inpériu di Gana é disendenti di Sudon, di sivilizason Meroeia, ô u ki nu ta fla Núbia. Otus ta fla Núbia, Núbius. Senegal é Núbius. I Meroeu, é pur isu ki bu ten Mourus. Mourus é disendenti di Meroeus, ki é Sudon, sudanês. Es ta pô munti nomi pa es trapadja-u. Mas, kel nomi Mourus deriva di Meroeus, Meroeus, Mourus, pretus, di u ki es ta fla Núbia, u ki es ta fla faraós pretus, Xabaká, Tarká i tudu kes faraó ki reina na Meroeu, na Núbia. Ó ki N fla-u Núbia ka bu skese, é tudu Ta-Seti, di frontera ku u ki u ki oji nu ta fla Ijitu até i Ekuador i dipôs tudu kel faxa kontinental di esti a oesti, ô seja, la di Etiópia a Senegal, a Kabu Verdi, ki é ilhas di Senegal, ilhas di Kabu Verdi, Kabu Verdi na Senegal. Enton, tudu kel-la fazia parti di Ta-Seti. Kel Ta é téra, Seti signifika ómis di arka, kasadoris. Seti é arka. I óra ki bu fla Ta Meri, Ta é téra, Meri é amadus di ré, ô téra ben amadu, ô seja, Meri ben amadu, Meri Amon, ki é amadu di Amon. Óra ki bu fla Ta Meri, signifika téra ben amadu. Konxe bu stória, rapaz, bo é kamita. Ora ki N fla-u ma bo é kamita, é ka freskura di nha parti. Dja N studa-l, dja N lé, dja N riviziona, pamodi N ka gosta di fala kuza atoa. Enbóra ami N ten un filozofia i sientífiku, ker dizer ki mi N ta evolui. Si antis N ta akreditaba na u ki N ta leba segamenti, Tive un momentu ki N sai N ba prokura otus konhisimentu, N kai na kuzas di izoterismu, di Atilântida, di multidimenson, di isu mas akelu, di planeta X, di isu, di extraterestri, tudu kel lokura la dja N pasa-l. Pamodi ki bu ta akridita? Pamodi é abusurdu. Komu é abusurdu nunka bu inkonsienti ka konxe i komu bu sta disepsionadu ku bu krensa pamodi bu ka ta akridita mas, bu ta kai na otu tipu di krensa pamodi é mas abusurdu ki bu krensa di antis. Ti kuandu ki N diskubri nomi é mintira, la go N fla no, a partir di gosi N ten ki prokura fatus arkeolójiku ki ta pirmiti-m avalia u ki N ata lé na livru di izoterismu di mestri XY, pamodi ora ki es fla-u mestri ma lé na kaxa. Modi ki bo bu sabe ma Mestri rialmenti lé? Ma é rivelason. Rivelason é tiradu da menti. Menti. Ora ki bu a kaxa é baziadu na imajinason di kes mestri. Mestri pode ata vumita mintira baziadu na u ki el mestri tanbe el é di otu mestri. Na verdadi, é un kultura di un povu ki es ata transmiti di jerason en jerason. Es ta fla-u nomi é rivelason di Mestri ki lé na kaxa. Mintira! Ma au mesmu tenpu, es ta fla-u pa bu ka sigi bu tradison, bus ansestrais, bu ensinamentu ki bus ansestrais pasa di jerason en jerason. Pamodi? Pamodi es krê-u komu un kolonizadu, komu un karneru. Un ovelha ki ka ta kistiona, ki ta obdese. Ei, ba pa li, bo fitxa oiu bu bai. Bo ta fitxa odju ta bai. Nau, N kre pa bu abri bu odju, mas bu odju mental. Si realmenti bu ta akridita na algu intilijensia ki bu ta txoma di Kriador, foi el ki kria o ki kria turna universu ka simé, signifika ki bu pode kumunika ku el. E poi algun kuza na bo ki faze parti di el, imajinandu ki el é algu fora di bo, ma na verdadi abo é parti integranti di natureza, ki é tudu es intilijénsia. Ora ki bu ta odja divindadi komu algu fora di bo, kel-la é vizon osidental. Pa fla-u no, bo é un pekador, bo é un iskravu, bo é un Zé Ningen. Si bu krê txiga na Kriador ki sta fóra di bo, hei, un poti bu ten ki paga. Bu ten ki ben nha igreja, bu ten ki lé nha livru. Ma bu ten ki kunpra livru, pamodi abo livru N ten ki bindi. Livru e ka dadu atoa. I si N dau livru, na verdadi N ka ta buska nganau indiretamenti, pamodi manhan bu ta fai duason. Bo pode ter business. Nton uza bu inteligência. Odja, bu sa oia kel-li, kel panu li. Oji en dia ten un monti panu falsu, ki é u ki es ta fla wax. Wax é ka di nos kultura, ka ten nada a ver. Kel-li é maior prova ma nos éra intilijenti séklu, miléniu antis di nu kruza ku ki kriminozus osidental. Modi ki un povu selvajen ta konsigi inprimi, através di kostura, figuras jiométrikus? I pa isu, i pa bu faze isu, bu ten ki ten antis konhisimentu di transforma vejetal na fibra, o seja, na tisidu. Ka foi branku ki leba-nu kel konhisimentu la, nau. No para di lokura men. Si non era es ki ta inxina, mutu menus pa bu konsigi fazi figu, kel-li é ka inpreson di figura jiométriku, bu ka pinta no, bu ka panha panu, pamodi wax é inprimi figura jiométriku, é kópia di nos kultura. Pamodi é na Ázia ki es ta fazeba akilu, ma aziátikus, pamodi pretus, ô seja, kamitas, prinsipalmenti di u ki nu ta fla oji Mozambiki, Zimbábue, Inpériu Monomutapá, ta fazeba komérsiu ku Índia, ku Xina, ku tudu Ázia, séklus. antis di invazon di kriminozus purtugês. Sertamenti, kel-li éra un produtu di komérsiu. Má kel stilu jiométriku li, kel-li é di Giné. É ka txiga Kabu Verdi atoa nau. É povu ba djobe mandjaku u ki nu ta dispreza. É konhisimentu di mandjaku ki bu ta dispreza na Kabu Verdi pamodi nu foi lavadu mentalmenti. Kel-li é forma di tese di mandjaku. É konhisimentu orijinal di mandjaku. Agora fla modi ki mandjaku Sabe isu. Si mandjaku é era selvajen. Dja N fla-u na un otu vídiu. Mandjaku é, na verdadi, nomi di faraós di Ijitu antigu, di un família, é nomi di un família reial di Tameri, Madjakus, Ma di Mat, Dja, ki é nomi ki nu ta da lua na língua di Faraó, Kus, é kes sigidoris, Kus, kel mésmu K di Kamita, di Kam, di prétu, melanodermu, Kus, ki é plural. Pamodi na Ijitu antigu pa bu flaba plural, bu ta fla kem tiu, tiu, u, kel u ki bu ta fla plural. É mésmu manja kus, kel kus é plural di ser umanu, di kan, di ke kapa. Kel mésmu kapa ki sta na ka txupa. Kel mésmu kapa ki sta na ka tota. Kel mésmu kapa ki sta na karamba. Ki bu ta fla na Kau Verdi, ah karamba! Di undi ki ben es palavra? Bu sabe? Ka. Kel mésmu ka di kamita. Pur isu ki N ta fla ma bo é povu kamita. T, kel T é di téra, é di lugar, di un determinadu orientason jeográfiku. N ta atxa ma dja N konpartilha ku nhos konhisimentus más di ki sufisienti pa nhos para di leba u ki N ta fla nhos. A superfisialidadi é inportantísimu. Enton ka bu luta pa panafrikanismu, luta pa pankamitudi. Ami N ka é un panafrikanista, ami é un pankamitudi ô pankemit. Kemit komu filozofia ansestral di Kemtiu di povu di Kikongo, Ki-Nkongo. Povu di Kama, Kemet, Kamatá. I ora ki N fla ma mi é un pankamita ô un pankemitudi, kemitudi ô kel tud signifika di kualidadi, kem, kemtud, kualidadi di u ki é di kam, di orijinárius di nos kontinenti. I si u faze un movimentu pankemitudi, bu ata ultrapasa entidadi kolonial, bu ka ta alimenta igrégora kolonial ki teneu izatamenti na kondison ki bu sta dikolonizadu. Ago bu kre diskoloniza bu kabesa utilizandu entidadi ki ta manteu na kondison di kolonizadu, ô seja, ontolojikamenti, vibrasionalmenti, é kontraditóriu. Bu ta pidi universu kolonialismu através di palavra afrikanu, afrikanismu, pamodi é kel-la ki universu ta manda-u di volta. Ma bo bu kre ser indipendenti. Si bu kre ser indipendenti, bu ten ki identifika pa entidadi antis di bu ser kolonizadu. É bu verdaderu raiz la ki ta da-u bu verdaderu indipendenti i stadu di indipendensia komu ser soberanu. Bon, N ta atxa ma más klaru ki u ki N fla nhos, N ka pode fla. Pa algen ki entra gósi, sima bu odja titlu di live é Dia dos Namorados Son Valentin ki N skrebe, ô seja, ki dja N diskreve duranti live. N ka ta ripiti. U pode odja life otu bes. Bu ata komemora un festa pagon di Roma antigu, ki é festa di fertilidadi, undi ki jovens ta andaba na rua nunpriti ta uza mudjer pa es satisfaze, pa es prova fertilidadi. Mudjer éra objetu utilizadu na kel dia. Enton para di komemora festa di besta, uza otu dia. Otep, otep. Hasta la vitória. Techu Angola fla, ou tanbe podemos dizer pan a Congo. Nau, kel-la bu pode fla pan Congo ô Panacongo, ya, Panacongo, Panafri, nau, ko pô kel-la, pamodi kel-la di panafrikanismu é A di Áfrika. Bu pode, si bu krê algu verdaderamenti ontolójiku ansestral ligadu a Kongu, pan, pan Kongu. Ô si bu krê poi ligadu a Angola, Angola é manera di fla purtugês, pamodi é na verdadi Ngola, Ngola, ki éra Axu sidadi ki Kimpavita ta renaba, ô Zinga, Zinga, Jinga, Rainha Jinga di Ngola, odja kel memu n di Kem, Kem, Ngola, Ngola, Ngola. É Ngola ki na purtugês da Angola, mas é ka pana no, é pan, pan trasu Kongu ô pan trasu Ngola, pan Kongu. Mas pamodi ki N ta fla i ki N ta uza nomenklatura Kemet? Pamodi é Komu ben di Tameri, Tameri, inda oji nu ten iskrita ki ta data di 4000 anu ki ta konprova. É baziadu na fatu arkeolójiku. Nu ka ta fala atoa. É pur isu ki mi N ta bai más pa la pamodi nu ten elementus arkeolójiku ki ta sustenta u ki nu ta fala. É ka pamodi no freskura, N kre mostra ma mi é disendenti di Faraó, isu mas akil. Nau, é ka nada disu. É baziadu na fundamentus stórikus, arkeolójiku, pamodi komu dja N perkore txeu kaminhu di rilijion, izoterismu, tudu ses lokura multidimensional, extraterestri, tudu kel-la dja N lé, dja N perkore. I kada bes N ta diskubri ma é mintira atrás di mintira. Pa N fla, Nau, bu fala-m di Atilântida, ka simé, na bu skóla izotériku. Ei, da-m próva undi ki sta obujétu na algun muzeu di mundu di Atilântida. Ka ten, nton é bu mintira, fika ku el nguli-l. João Almeida, Ami nunka N akridita na kes bureza ki nu inxinadu. Komu purtuges diskubriu CV Kabu Verdi? Staba la? Ya! Fla ma el diskubri Kau Verdi. Ta maluku? Bo ku ta diskubri kau ki pertensi a Senegal, a povu Lebu, povu Lebu i Olof. Foi fransês ku purtugês ki dividi Senegal pa fransês i Kabu Verdi pa purtugês. Pa ta intende? Mas tudu dôs pertenseba a povu Lebu Olof di. Impéru Olof, ki nu ta fla Senegal oji. Txuu! Ka mi ki fla, mon pode. Studa! Studa bu ta diskubri koizas. El fla, No, é purtugês ki diskubri. Asi el ta lijitima si posi. Na, mi ki diskubri, é normal ki N ta pusui. Bon, pesoal, abrasu, ate prósimu. Nhos oia live, nhos tonda odja, nhos konpartilha pamodi informason é inportanti.